ena ke nako e kgolo haholo ya lenaneo le leholo ditshebeletsong tsohle lenaneo la makgulong a matala motho e motle dumela kgotso mekgotso e be le wena kgotso e be le lapa la hao kgotso e be le metswalle ya hao kgotso e be le ba leloko kgotso e be le moahisani wa hao kgotso ha o ntho e fetang kgotso ha o sena kgotso pelong ha o kgone ho phomola ha o sena kgotso maikutlong a hao ha o kgone ho phomola ha kgotso e le siyo le kelellong ya hao phomolo ha iyo kgotso re metsotsong e 15 ka morao hora ya borobong bekeng e shweleng re ile ra bua ka o tlontlolleha hore ha o batla ho bona ntho e swabisa o re fe yona re tseba ho etsa hore ntho e seke ya hlompheha re tseba ho etsa hore ntho di tlontlollehe re a tseba ke ne ke swabile haholo ebile ke ipotsa dipotso hore ha re re ngwana ke mpho e tswang ho Modimo se etsahetseng ka meloding haufi le Felkom mo monna ya lemo di ka ba 30 a tloswang ka ho tjhesa leseya la lemo tse 3 ke tla e beha jwalo ke leseya ntho sakarete tjhesa ngwanana ka sakarete a timela sakarete mmeleng wa hae mmele o re reng ke tempele ya Modimo a mo tlontlolla a mo hlompholla hloleha ho hlompha le bophelo le mpho ena ya o ile mpho e o re reng ke mpho e tswang ho Modimo timela sakarete se tukang mmeleng wa hae timela sakarete se tjhesang mmeleng wa hae ke rata o leboha mme mong le mong le ntate e mong le mong ka moo ka meloding a ileng a hlaba mokgosi a se ke a tshaba ho bua a re hona le ntho e etsahalang mane ha re hlabe mokgosi re pholose ngwana enwa le hlomphile bophelo ba hae Modimo o le etse hantle o le etse ka hore le hore le hlomphile tempele ya Modimo le hlomphile mpho ya Modimo re a khona hore se hlomphehang re se tlontlolle se hlomphehang
re etsa hore se seke sa hlompheha. Ha mpho e le ya Modimo, e tswa ho Modimo. O ka itjhesa jwang ka sakarete. Mpho e phefumulohang, mpho e utlwang bohloko, mpho e thebolang meokgo, mpho e tsebang ho bua, mpho e tsebang ho lla, mpho e utlwang bohloko ha e utlwiswa bohloko ke letsoho la monna la ntatae. Ngwanaka ho tla loka, Modimo teng, Modimo teng. Ka jeno motseng wa Mmamafubedu ho bolokwa ngwana le mmae. Ka jeno ho bolokwa ngwana le mmae, ba felletse letsohong la moratuwa. Ngwana le sia le a bolokwa ka jeno le mmae. Ke ba le ba ileng ba fumanwa mokhukhung sebakeng se bitswang Talendley. Re a khona ho tlontlolla, re a khona ho hlompholla ho etsa hore le bophelo bo seke ba hlompheha. Lesia la tsamaya matsohong a moratuwa, matsohong a moratuwa. Motho a le boloka ka mokhukhung mmo le mmalona, mmo le mmalona. Hore ha le ka mo le ho bola ka nna bola, ha na taba le ho bola ho. Hobane re a khona, ebile re a tseba ho tlontlolla hore motho ona o tswe kaofela ho so ho na le monko. Ho lelapa le bolokang ka jeno, le bolokang moradi mo le lesia leo, e santse e le Modimo, e santse e le Modimo, Modimo teng. Askis Phephi, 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 Phephi. Ho tla loka. Ke tseba bohloko ba pelo ya lona. Ha dulwa fatshe, ha rerwa motho, empa motho yena ikgethela mamenemene a hae, a ikgethela. Dulwa fatshe, ha rerwa phoofolo e bitswang motho, empa motho yena ka boyena a ikgethela mamenemene a hae, a ikgethela ho phela ka bomenemene, a ikgethela ho phela ka bomenemene, a ikgethela mamenemene a hae. Do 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 da da
da da da da da da da da da dum. Hi. Oh. Hey. Ha tshisa e sa le hoseng re metsotsong e 27 ka morao hora ya borobong le nnaneo ke makgulong a matala ke Sontaga bekeng ka jeno ho na le moo ke yang lemong sena sa 2025. Do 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 dum da dum di dum da dum. Le mosena ke sa 2025 mere kgweding ya pele selemong sena se setjha hona le moo ke yang teng ka jeno ha ke so qete mommamedi ka monna yane o rileng ra bua ka yena a hodisitseng bana ba hae ka seipone hore ba itshebe seiponeng ba itekole seiponeng ba ke ba itlhatlhobe ka seipone ba itshebe e re pele ba etsa eng kapa eng ba ye seiponeng ba itshebe mme ba bue le sona seipone sena le sona se tla bua le bona. Monna enwa o re ho mora hae ka tsatsi le leng ngwanaka ho kile hae ba le motseng mme motseng ona e ne re ha o batla eng kapa eng ho na le lebota moo o neng o ngola teng lebota leo e ne le lebota le neng le tsejwa ke motse ona kaofela o no fihla leboteng mono o ngola lebitso la hao empa hore o tlo watamele o utlwisise ka pele morao tjena lona lebota leo le re ke notice bota o no fihla o ngola mono boteng leno la tlhokomediso o ngole lebitso la hao le ano batla mosebetsi o tsoma mosebetsi o tsoma bophelo o no ngola hona le boteng leo o ngole lebitso la hao empa ke mang e re pele ke ye pineng ya mokgethi Ngiyabonga Sibangate ungiwezile ke zaza mokgethi ya ribine tsimpinena e matla hakana metsotso ke 22 le ba horenga ya leshome khotso mommamedi e motle habo Jesu ho monate mo Jesu a lenteng unwa metsi a phodileng a sediba se dulang se kopotsa letsatsi le letsatsi motsotso le motsotso habo Jesu o hlola motho a sa ila ngola fatshe tlhapa empa ha o le habo Jesu mongolo ono wa phumuleha ha o le habo Jesu tlhapa eno e ya phumuleha o hlola motho a ila o bua hampe a ba tshwara kopano tse sa feleng a di tshwara hosenga a di tshwara motshehare a di tshwara mantsibuya a di tshwara le bosiu empa Jesu ha kena o a di khala o khala diratsena o khala serasena di tsweka tsela tse shupileng bona ba tla ka tsela ile ngwe empa ha ba khala o ba khala hore ba mathe ka tsela tse shupileng tse ding tsa tsona ba sa di tsebe le ho di tseba oh zaza wa bina monate ngwana mokgethi lenaneng la magulong a matala
ungiwezile khotso yaba monnenwa o re ho ngwana hae o tla sheba mono leboteng leo mme o kenye lebitso la hao teng o re motseng ona e ne re ha o kentse lebitso la hao mono ha o kentse lebitso la hao moo wena ka buena o tlameha ho etsa hore o ilo le tlosa moo ha ona motho e mong ya tla le tlosa moo ha o le ngotse moo o kopa mosebetsi o batla mosebetsi o tsoma wena ka buena qetellong ya diqetello tshwantse be wena ya tlosang lebitso la hao moo ha ona motho e mong ya tla o tlosetsa lebitso la hao moo ha ona motho e mong ya tlang o thusa ho tlosa lebitso la hao moo wena ka buena o tlameile hore o le tlose lebitso la hao yaba mora o bua le ntatae hore jwale batho bao ba ne ba etsa jwang a re ho yena ngwanaka e re ko o bolelle bophelong motho ya tlamileng hore a etse hore dintho di etsahale di mo etsahalle bophelong ke wena ha hona motho e mong ya ka etsang hore dintho di etsahale ka ntle ho wena ka buena o tlameha hore o iketsetse o ye o ikise mo pitsa di belang teng wena ka buena o tlamehile hore o ikise mo pitsa di belang teng ha ona motho ya tla o pepa ha ona motho ya tla nka a o ise mo pitsa di belang teng o tlamehile hore wena o etse hore dintho di o etsahale ntho di etsahale o itlose wena ka buena notice botong ha ona motho e mong ya tlang ho tlosa leboteng leo la tlhokomediso selemo ke sa 2025 ha o sa iketsetse ho tloha gona jwale hore dintho di etsahale hore ntho di etsahale wena ka buena o sa iketsetse o tla ikutlwa motho motle o tla ikutlwa lenaneo la makgulong a matala le re phela o etse hore dintho di etsahale o kopane le batho ba ka tsamayang le wena leetong lena la hore ntho di etsahale ha re qala le mosena le wena mo le moruti maine re ile ra o jwetsa mo Jesu ile ngare ha le kopana le bona tseleng le ske la ba dumedisa le ske la dumedisa hobane ba ka tlo ba le kgelosa mererong ya lona he wena o tsamaya ntse o dumedisa ka kepisa ya dipitkopo o tsamaya ntse o dumedisa o ema o sa tsebe hore o dumedisa eng o batla eng wena ka buena tshwantse o etse hore dintho di etsahale etsa hore dintho di etsahale bophelong ba hao tloela o sheba batho ba bang tloela o sheba batho ba bang
etsa hore dintho di o etsagalle wena ka bo wena a gore ke batla o jwetsa ntho engwe mo mamedi ntwena o e botse beng ba thepa o e botse boradikoloi wa tseba ha o nka koloi ya o entšha khumbi ya o entšha o isa renkeng ilo sebetsa wa tswa ona le batho ba tsamang ka mahare kapa ka dithipa ba tabolang siti ya khumbi eo a be a re ke a itabola o e rekile ka tšhelete yaka wa tswa ro teng batho ba jwalo o rekile koloi e ntšha gore mopalami a tsamaye ka koloi e ntšha botsa monga thepa kapa botsa mokganni ha theoa koloi eo e le ntšha ha ba qeta o theoa ha ilo sheba re wa e hlahloba o fumana ba itabotse ka lehare kapa ba itabotse ka thipa a itabotse disiti a re o e rekile ka tšhelete yaka hey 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 yo re ke tle ke nke mabenkele sho ka tšha ngwana motho utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele mommamedi e motle ngwaneso morene ngwaneso yeo ke mo ratang wena ya ratwang ke lehodimo wena ya ratwang ke lehodimo e re ko o bolelle mona jwalo ka ke re selemo sena seo re leng ho sona ka hara makgulong a matala re re ho wena momamedi phela o etse hore dintho di etsahale di o etsahale bophelong wena lefatshe ha le o kolote bophelo o lokela hore wena o tswe o lo ipatlela bophelo o etse hore dintho di etsahale ke bona ka lapalong o tsho jwalo moramaine ka nako tsohle ke mo rata hampe mofukeng eo o re motaung e ka re lapalong lefatshe ha lo kolote bophelo lefatshe ha lo kolote bophelo o lokela hore wena ka wena o tswe o lo ipatlela bophelo lefatshe ha lo kolote bophelo ska tla tena batho mona hey o ska wa tena batho mona o ska tena le lefatshe lena hobane ha lo kolote bophelo o ska tla ema ka ditshetshekwanenyana mona o nana hore lefatshe le o kolota bophelo lefatshe ha le o kolote bophelo le ha o ka rwala para tse tsheletseng tsa dikausu tsa rugby tsa o futhumatsa maotwana lefatshe ha le o kolote bophelo le ha o ka rwala berete senang sekula lefatshe ha le o kolote bophelo ha le o kolote bophelo lefatshe e tswa o lo iketsetsa bophelo o lo etsa hore dintho di etsahale lefatshe ha le o kolote bophelo a se lefatshe le itseng o tsamaye o latele lori engwe le engwe ya matlakala lefatshe le a tsho jwalo ho wena hore o sale morao lori engwe le engwe ya matlakala e fetang lori engwe le engwe ya matlakala e jereng matlakala o e sala morao o a latela wena a se lefatshe le tsholong jwalo ke wena ya sala morao di lori tsa matlakala ke miss call ke lapalong hape
o tla fumana o dutse letshehare lena kaofela o duletse ho balana le maikutlo a batho ba hlatsang ka hara social media. O dutse letshehare lena kaofela o setse morao lori tseno tsa matlakala, o setse morao lori eno ya matlakala a mang le a mang kwena a setse morao. O dutse letshehare lena kaofela o nahana hore dintho di tla etsahala. O nahana ntho di tla o etsahalla wena. Ha di etsahalla bana ba bang o qala o ba le mona o batla le o matha dingaka hore o tsebe ho ba lawyer hobane ba tswela pele ba o feta. Ho tloha mona o batlana le batho o qala maqulwananyana a hao ha dintho di sa etsahale hobane o shebane le dintho tsa batho ba bang. Ha di etsahala wena di sa o etsahalle o setse morao lori tsa matlakala. O dulelane le o sala lori ya matlakala morao. Ilo khala kwana thutubulong lori ya matlakala. Me ho ankga mane mo e khallang teng. O a matha wena. O a matha wena. Ka mahlo a tletseng bodutu. O a matha ka molomo o tletseng bodutu. Ka leleme le tletseng bodutu. Ka leleme le fielang matlakala. O a matha. Lefatshe lena ke a o jwetsa ntshebe mahlong o a mpona le mona Facebookung. Lefatshe a le o kolote bophelo. Wena o lokela o tswe o lo iketsetsa bophelo wena. O dutse o rwetse dieta tsa dipanana mona. Ha o tlameha o tswa ona ntho sa itsebeng ya location leo. O rwetse dieta tsa dipanana. Ebile hona jala o sa rwala tsa dipanana o rwala tsa ditapole. O rwetse seeta se itse ka re ditapole tse ilo kenywa ka ontong. Dieta tse ntseng di face. O di rwetse. Batho ba etsa ntho di etsahale hona jwale. Di a etsahala ho bona. Ha di etsahala ho bona o a tlola. O a tlola. O ikentse Park Station. Hona le batho ba bang ba ikentseng Park Station. Wa tswa stationing ho kena mang le mang. Stationing parki kwa mo Jozi parki ho kena man le man trine e palangwa ke man le man a ikgethe. O ikentse Park Station. O ikentse platform ya train wena o ikentse platform ya train dintho tsena kaofela batho ba di tlisa ho wena he wena Park Station he wena platform batho ba bang ba tswela pele bana ba tseba hore lefatshe ha le ba kolote bophelo ka menwa dinalete. Ha le ba koloti lefatshe ha le ba koloti bophelo. O ikentse Park Station o ikentse station o motswalle wa mang kapa mang ha fihla tje o eng hohle ho fihlela ho wena platform number 1 wena platform number 2 o platform number 3 dintho di fihlela ho wena le ho sentjena hona le tse fihlileng ho wena platform number 111 2027 and 29 and 2040 and 2050 and 20 million. Era o le tshena ke late moruti maine batho ba ikentse di-station motho o ikentse Park Station o ikentse platform hohle ho tla ha motho e mong a tswela pele ha etsa hore bophelo ba hae bo tswele pele batho ba qala meleko ya bona motho o qala meleko ya hae e re ke late Mfokeng e re ke late ngwana chief pila ngolla lengolo ngwana chief moyeng dumela ntate dumela maine e motle Mofokeng ntate Matau phoka khotso hle monna wow Mofokeng o se ho le hobe nna ke tseba ha o tshosa pate Mofokeng ha o re e lapalong
o rata hey teng ha o ka re ke miss call ke re tsamaya maine ntate Motaung e re le nna ke phahame ka jeno phahama ei fela mmino o folletse ha monate jwang o tluile le kgosi ha re ntate ke mang aha ka re ke o mametse ha bana le lekodilo le reng kwa hlalwa phansi hey ka re ke mametse Zaza Mokgethi a nyoloha suka ntate Motaung re ntse re le selemong sa 2025 tsama Mofokeng jalo ha re nyoloha se re re wena se mang kapa mang wena ntate Motaung lenaneo la kajeno ha la etsetswa mang kapa mang le etseditswe wena lena ntate Motaung ha se lenaneo fela le re tlang hore lena le etseditswe mang a dula le etseditswe wena ha maine o reng momamedi lena le bua le nna le wena lena lenaneo la kajeno ke la hao ntate Motaung jwale re kgutletse mo re ileng ra hata teng hoba menyabuketso yona ntse bonahala kakata monna elwa ya nang le moshanyana le ngwana wa ngwanana kapa morwetsana bua maine kgetlo lena o fetotse mmapa wa hae momamedi re santse re qala lemo sa 2025 chesa re qala lemo sena re re hai bua yo ntate Motaung tswela pele maine wa utlwa ha wena e se mang kapa mang phela lemong sa 2025 ditaba di dutse ho wena re ke rana ra dula ho blame re ntse re blame batho ba bang empa lemong sena taba e dutse ho wena ntate Motaung ke kopa hore le nna ke mathe mo mathileng teng tsamaya Mofokeng monna ena o bua ka motse o makatsang ha maine o qoqela ngwana ka motse o makatsang le nna o nhlotse motse ona itse ha ke utlwa motse ona ka phopholetsa dibuka tsaka tsa di bataulong ntate Motaung studio se ke leng o sona o tletse dibuka fela o tletse dibuka fela ka phopholetsa ke empa ke a tseba batho ba ratang le bota kapa batho ba le bota le karolo ya bophelo ba bona ke Majuda tsukutu ntate Motaung ha ba rapela mane Western Wall ba sheba le boteng hallelujah ba sheba le boteng e ba rapela empa ntate Motaung ntate ena ha bua le mora wa hae hore hey monna motseng o hallelujah motseng o makatsang amen o nona le bota maine me mang le mang mdad o sa khathaletse size ya borigo e aparang hey mang le mang o sa khathaletse hore na size ya hao ka thekemme ke 44 kapa ke 34 mang le mang ntate Motaung hore na ke black bone kapa ke yellow bone mang le mang ya molemo o na ya boteng mo le boteng a ngole lebitso la hae ha phoka o no sa ngollwe ke motho o no o ingolla maine wena o ya makama o twa hao o ya le boteng o ngola lebitso la hao ntate Motaung ka re nka ema mona ka hloma tente o fitlhela lenaneo le fela mang le mang ya batla lebitso la hae le ngole o a ema ka maoto o tsamaya sebaka a fitlha ngole bitso la hae phoka ha ke tsebe ke mang eo ntate Motaung bitso la hae le ne le sa bonahale lemong sena ha ka ema ka maoto yena ka boyena ba hae lebitso la hae le tlatsejwa ke ditjhaba lebitso la hae le tlatsejwa ke bahlomphehi empa o tshwanetse a eme ka maoto a ye le boteng a ngole bitso la hae e nhlotseng ke ena o nnena hore ho ngwaneno wa hae o no sa ngole lebitso fela maine empa ditlhoko tsa hao phoka o no di beha le boteng hallelujah ntate Motaung ena ke tshiu kapa ke selemo seo re emang ka maoto bitso la hao tshwanetse le be le boteng hallelujah ke khale batho ba ntse ba utlodisa mahlo ba sa o bone lemong sena
bitso la hao ha le ngolwe ke wena ntate Motaung ha re batla hore menyabuketso e be teng re tshwanetse rona re eme ka maoto re tsamaye mo batho ba soka ba tsamaya teng ntate na ha qeta ho bua le ngwaneno hae jalo o mo hlapollela yona Maine re ho ngwaneno hae ngwana ka hore dintho di etsahale lefatsheng hallelujah wena o tshwanetse o eme ka maoto wena o re ho ngwaneno wena o tshwanetse o nke kgato wena o ska ba sheba hore na o hotse jwang wena acha ska ba blame batswadi ba hao wena ska ba blame tikoloho eo ho letseng ho yona wena tate Motaung ke utlwa matla modimo hobane selemong sena ba tlo utlwa lentswe lena e ba banka kgato bophelo ba bona bo tlo fetoha pele kgwedi ya botshelela e fihla bophelo ba bona bo tla qala ho nka mothinya o motjha empa wena o tshwanetse o iketsetse dintho ntate Motaung ke shebile nako mme ke shebile nako ke tlo tla e arola hallelujah ka dikotwana tse tharo amen hobane hona le batho ba bararo ba o ke kopang ho bontsha bona ba ileng ba nka kgato Maine tate Motaung o na le ntho e bohloko e kileng ka kopana le yona bua hle monna mohlankanyana enwa ntate Motaung o na le bokamoso bo tjhabileng ka lehlohonolo ke tseba le batswadi ba hae ke tseba le dipelo tsa bona mohlankana ke kopana le yena letsatsi le leng ntate Motaung se ke sa mo tsibi a le moputswa sefahleho se fetohile diaparo di le ditshila o mo heletsa ka lebitso ntate moruti Maine ha ke reteleha ntate Motaung ke mmotsa ya monahana o mang le leleme la hae ha bua le batla le sokosoko Maine sokosoko la tjena empa letsong la hae o ntse a tshwere kgera yes ke re yena monna wa batjhele ba ka ke lefeng re moruti Maine mathata ke ona a ntlisitseng mona ke re na mathata o tlisa mo ha tshwanetse a o ise tharollong ema hona teng mo Maine re ya mabenkeleng Lesedi FM ke molelo ke kgolwa hore batjha ba mametse lenaneo lena ke kgolwa hore e mong le e mong jwalo ka re itse le batla wena ke a kgolwa wena o mametse phoka ntate Motaung moshaneno a re ho nna moruti ha mpona ke le mona ke ka baka la mathata a lapa leso moruti ha mpona ke le tjena ha ke kgone ke mpa ke le ka ho kokobetsa dinerefe ke ka ho mponang ke le tjena shana motle mpane mjwala bo mo fetotse ao phoka dithethefatsi di mo lemaditse ao phoka e ba ke re ho yena mamela moshanaka ho ntsona le tsela ye nngwe e betere e seng yena ye o inkileng empa e batla wena e batla wena o eme ka maoto ntate Motaung le qhepe se re le 770 Maine so le bibeleng ntate Motaung ke re fapohela hobane hona le batho ba bararo o elellwe ntate Motaung hore re tla be re tsamaya ka bona ka metsotso e mehlano 770 ke ntse ke thotse ke mametse taba ya moshaneno o tsebang le batswadi ba hae yo ntate Motaung bophelo ka ha bo le bobe ho yena amen bophelo ke ha bo se botle ho hang ke ho yona moruti ntate Motaung ke kopa bo so emisa evangeleng eno ya Mateu kgaolong ke ya borobong temana be se re qala ho ya 27 Jesu ha tloa moo difofu tse pedi tsa mo latela ntate Motaung emisa hona moo ka ema ntate e batla wena ha e batle mang kapa mang ha e ba o batla phethoho e batla wena tsa mama Maine jwale
o tshwere dinotlolo tsa phetogo ya hao, o tshwere dinotlolo tsa thabo ya hao, o tshwere dinotlolo tsa phahamiso ya hao. Tlohella ho be sa lolla lemong sa 2025 ema ka maoto hao. Ntate Motaung, Bibele e reng temaneng eo? Temaneng eo e re Jesu a tloha difofu tse pedi Ntate Motaung, tsa mo latela jwang jwale ha tloha moo ha Ntate Motaung difofu tse pedi ha ba bone empa ba latela Morena Jesu. tswela pele Mahlo a bona ha a bone Ntate Motaung, empa ne mahlo a moya a na le pono. Ntate Motaung, ha ba bone empa ha ba blame maemo kapa condition ya bona, ba ema ka maoto ho bolela ho na le mo Morena Jesu a neng a le teng, ba mo sala morao. Ha ba bone Ntate Motaung, ba re a mo latela. Ha ke tsebe na re bua le mang a leng Bloemfontein kapo a leng hodimonyana Ntate Motaung mane ke a bona mane Waterberg municipality. Ke tsebe ke mang re buang le yena, ke mang re buang le yena a le Thohoyandou, ke mang re buang le yena a le Mosina, ke Ntate Motaung e re ke theoha Limpopo ke tle kwano Freistata, ke me re buang le yena difofu. Bona di ntse di latela Morena Jesu, ha ba bone. Jwale nna le wena temanena ha e tswela pele re sa re morada fita o re utlwele bohloko. Ntate Motaung, ho heletsa tsona bothata ba rona ke bona, ke ba hore ha re bue ntho re batlang ntate empa re tumisa bohloko bo re leng ka hare ho bona. Maine ke Miss Call Phahamisa bofutsana bo re tatetseng, Maine re phahamisa lefu le re tshwereng. Ka jeno lena tshwanetse re bue tharollo, re tshwanetse re bue pholo, re tshwanetse re bue Ntate Motaung, re bue moruo, re bue matla, re bue ho tswa, re bue phamiso, re bue phunyelletso. Difofu tsena di ntse di re morada fita. batho Re utlwele bohloko. Ntate Motaung a ko ba le temana ya 28 itse ha kena tlung difofu tseo tsa tla ho yena, mme Jesu a re ho tsona. Wow, Nna le a dumela hore nka tseba ho etsa hona. Ntate Motaung, bona ba ntse ba setse Morena Jesu a ba kena tlung e nngwe. Bona ke bona ka bo bona Ha ba romelletsa Maine, hobane ka ba ne ba tseba Sesotho se reng pela ne hloke mohatla ka o romelletsa. ba ne ba se tseba hantle. Ba eme ka maoto a bona ha ba bone E ne le Basotho. ntho ba e batlang Ntate Motaung ba e sala morao. Ba kena ka tlung Morena Jesu re ha ba le a dumela, wa ba botsa nna le a dumela hore nka tseba ho etsa ho, ba re ho yena Morena. Bibele re ya ba Morena Jesu wa mahlo a tsona, a re le etsetswe ka mo le dumetseng ka teng. Ntate Motaung, ha ke tsebe ke me re buang le yena, ema ka maoto a hao. Wena Ausie mamela, ha ke hane hore o ile wa surubana makgetlo a mabedi a mararo. Ema ka maoto a hao, hana ha lefatshe lo toloka ka tsela ya lo. Ha ke hane hore ba ile ba o thetsa bahlankana bana jwale ba o sile ka bana. Mamela, ke tlile ke le mohlanka wa Modimo, Amen. la makgulong ho bolella hore ha o reject wena. Ha ke hane o ile wa o ema ka maoto a hao. Ska ba wa dumela o tolokwe ka diphoso tsa maobane, ema ka maoto a hao. Ntate Motaung, ke shebile nako ke itse re tshwanetse re arole, ke kopa bo so mathela Ntate Motaung le qhepeng la 850. ke a leboa lona ba re mametseng ka mono ka Zimbabwe, le lona ba re mametseng ka Nigeria. Ke bona melaetsa e kenang kwano, ba re mo tlwile Ntate Maine ha ba bitsa, mme le rona ka mona ka Zimbabwe re mametse, dimo Nigeria re teng mono re mametse. Re a o kae moruti? Le qhepeng la 850. 850 Re se re le efangeding ya Johanne kgaolo ke ya bone, a ke re qale temaneng ya 46. 850 ke nna enwa ke Ao fihlile Morena, ho yona ke ho Johanne eke kgaolo ke ya bone, temana ke ya 46. Re qala moo. temana ke mona Jesu a boela atlakana wa Galilee. Hey,
mo a neng a fetotse metsi veine ntate Motaung mme kgosana e ne e le teng ho eo mora wa yona a kulang Kapernauma a go ba le 47 monna ye hey itse ha utlwa hobane Jesu o fihlile Galilee ntate Motaung a etswa Judea yo a tla ho yena a mo rapela a re a theohe a re a theohe ntate Motaung a ye o fodisa mora wa hae hobane o na sa le magateng a o shwa ntate Motaung Kapernauma le kana wa Galilee e ka ba sebaka se ka etsang dikilometara tse 23 ho ya ho 27 temana ya 27 eo e badileng kapa temana ya 47 eo e badileng e re ha utlwa nka gato a ema re e re ke ye ho Jesu a ema ntate Motaung ha utlwa a tloa Kapernauma ha utlwa ntate Motaung ke manyama metsenaneo lena ke re monna yena ha utlwa a etsa ntate Motaung ha o batla le momamedi a phatswe ha o batla le a khapiswe ha o hlokale a arubetswe ha utlwa aye o tseba ntate Motaung monna yena le kgosana e le kgosana empa ho tloa mo Kapernauma ho ya kana ho na le dithajana hallelujah hape ho na le tsela e batlang e ba le hlohlojana ho na le merunyana e tshware Tshebeletso e ratwang Lesedi FM maine palama ntate ntate Motaung monna yena o ya morena Jesu o kena ka hara dithaba o fohla mefidibiti yes maoto a hae ntate Motaung ka baka la lehlohlojane a bohloko empaneng toro ya hae ke o kopana le morena Jesu o a ikisa bothata ba rona re batla dintho tse tlang ditunutsing maina o reng monna yena o re ke a itseba taba ya easy come easy go o re ke batla Jesu ntate Motaung hopola re qadile ka difofu hallelujah jale yena wa bona ke kgosana yena ke kgosana aish ka fihla morena Jesu re theoha morena Jesu ke a tseba lona le molloko o sa dumeleng pele o bona mohloho maine morena Jesu Kriste re ho yena iya ngwana ha o phuluhile iya wa tseba ntate Motaung ha o ba la temana ena monna yena o tlile Kapernauma a ya kana yes morena Jesu a tata mo bolella ngwana ha o fodile a idumela bothata ba rona ke hore ha re dumele ditorong tsa rona empa re kgona ho criticize ditoro tsa batho ba bang maine ke kopa ke phete le palo maine fauna hape ke re ntate Motaung rona ntate Motaung nna ya mametse nna ya bua bothata ba rona ke ba re rata ho criticize ditoro tsa batho ba bang maine ye mongwe na le toro wena ntate Motaung ya hao e kae ha o dumele ya hao empa bona tsa batho ba bang maine o na le yona le wena empaneng ha o e tshepe ntate Motaung bohloko ke bona ke ha o sa tshepe ntho e modimo o neileng yona maine tsamaya monna ha o sa tshepe o tshwanetse o shebe tsa ba bang jalo o bone dikodi ho tsona empa ya hao hantle ha e phele ntate Motaung e shwile wena e batla o bue bophelo ho yona re se re kena mothong wa boraro ke shebile nako ke kopa ke re iketle fela hanyane ntate Motaung ha re hole ntse re le hona le khepeng lena kapo mona magolong a robedi a ko ye 805 851 805 ntate Motaung ke ya ho yona moruti maine 805 se re le kgaolong ya 10 shebile dintho tsa batho ba bang ha o shebe wena o khone ho ya pele hobane o shebile o shebile toro tsa batho ba bang bile wena wa di aisa wena wa di kakata wena ka buwana ba hao ntate Motaung monna yena wa Kapernaum le ene le kgosana ke se le temaneng ya 46 805 ba fihla Jericho ha etswa Jericho le barutiwa ba hae
a ena le bongata bo boholo. aha Bartimia, ntate Motaung Moratimia, ntate Motaung wa sefofu. ho O na dutse pela tsela, a kopa. ntate Motaung lebitso lena Timia le hlalosa ya ditshila mme ka Seheberu bar e hlalosa mora mme Bartimia hlalosa mora wa ya ditshila ha ntatae e le ya ditshila Palama maine. kore ngwanena nthwena hantle ntate Motaung e dutse ho yena ka lebaka la moo a tswang teng bebele ha e re fe background ya ntatae ntle ya hore re tsebe bitso la hae le hlalosa ya ditshila Ya ditshila. Bartimia o dutse tseleng o ntse a kopa kopa ntho a ka e jang hoba ntate Motaung ho na le ntho e mo apereng ya ntatae Hallelujah. hobane ke morwa ya ditshila ntate Motaung sheba temanena ke shebile nako e se batla e ba mpe temana ya 47 Ha utlwa ho ba ke Eba. Jesu wa Nazareta a qala ho Ntate Motaung. bua. Le hore oh morata fita Jesu nkutlwele bohloko. ntate Motaung bona o ema ka maoto Bartimia ha bone Yena a ditshila eno. yena a ditshila eno yena re letsweng ka ntatae wa tseba bohloko gore bana ba rona ba tolokwa ka diphoso tsa rona Yo maine. kapa bana ba rona ba tolokwa ka howa ha rona bana ba rona ba bang ba tshaba ho ya dikolong ka baka la hore ntate Motaung ho na le mo re ileng ra kgetsemela Kakata. ngwana enwa kapa mohlankana enwa bitswang Bartimia ha utlwa ba ke Jesu wa Nazareth a hoa Yo. a ema ka maoto ntate Motaung ha re ye le yona o tlo e bone hena e jwang Ba bangata ba mo khalemela ba re khutsa hey ampa a iketsa ho hoa. ntate Motaung ha bua le bona wa bona taba ya ha momamedi ha e tlo loka 2025 confirmation ke ha ona le opposition moruti maino ya ka tsho Bua. ke re ntate Motaung netefaletso ya hore e hlile o tseleng ya phahamiso o tshwanetse bane le bahanyetsi Ho taba ya ha e tlo loka opposition tshwantsi be teng ya mona tshwantsi a be teng satane Ntate Motaung. tshwantsi eme ka pela hao Ntate jalo Motaung. tsebe hore taba ya hao ya loka Hey! tsamaya maine. bohloko ke hore ha ba tsebe hore ba sebediswa ho confirma level eo yang ho yona yes moruti maine Wow. ntate Motaung bahanyetsi ha ba keke ba ba teng le kgwebong ya hao ha ba keke ba ba teng lapeng la hao ha ba keke ba ba teng o tsebe bothata bo teng ba tshwanetse ba bue bane hona le bona o sa eme Bartimia ya ditshila O eme o eme ka maoto re Jesu morada fita nkutlwele bohloko. kutlwela bohloko ha nyolo wa bo mamang ba re ho yana he monna thola Thola. wa re gasetsa Bartimia re ho bona wa bona taba ya ka 2025 e personal Hallelujah. 2025 ha ke bui le wena Ya. tate Motaung motho e mong ka tang romella molaetsa mo di e mong Ouch. o re moruti maine hopola ditselemong sena ha re dumedise Ya maine ha re dumedi. Bartimia ha ke hore na ba reng Yes. Bartimia mahlo a hae a shebile morena Jesu ditsebe tsa hae di mamela toro ya hae Yebo. ntate Motaung ke utlwa mollo phaposing ena Bye, maine. Hore selemong sena taba ha e tlo loka Itsha. lebala dintho tse ba di buang Itsha. ditsebe tsa hao di ska ba tsa ba utlwa Itsha. hobane ha ba utlwisisi ma o yang teng Itsha. ntate Motaung Bartimia a ba re a thole wa eketsa A ntate hoa. Motaung ke kopa momamedi a phamise volume Yes. momamedi eketsa volume Eh. wa bona ha ba bua o hleke o hata accelerator o hleke o ya pele O ya tsamaya. o eketse haholo Ah. ha banyane ba o tlwaetse leveleng ena ba bontshe ha o sa le moo Yes. ntate Motaung ha re qetele Ha re qetela. a ko nke temana fela o tloa mane temaneng ya 50 Jwale ha o ya mono ya ba 49 Selahla- 49 Jesu a ema a re a bitswe. ha Ya ba bitsa sefofu Jesu a ema a re ha a bitswe motho enwa. hey Ya ba re kgothala o eme.
o a o bitsa ntate Motaung ha ona mo Morena Jesu Kriste a itseng ho bona mo jwetseng kgothala ha hona mo a tjholong jwalo se ba kgwebethwa ke letswalo ee hobane monga bophelo o ya bua jwalo sa ntshitse instruction wa bua ba hanyetsi ba swabile jwale hobane wa phahamiswa jwale ba hanyetsi ba ya kore la ba shapa letswalo ntate Motaung utlwa ha ba se ba khutla ba ileng ba re ho yena shut up ha ba se ba khutla se ba re ha khothala a ko utlwe khothala utlwa ditsotsi utlwa dikelele le monsena ha re bue re katlao e be yona e ba shapa yes le monsena ha re phamise melomo yabo re katlao ba kenye letswalo ba shape phamiso ba shape ka letswalo ba shape letso ba kenye thupa ya letswalo pele ba tla ba etsa dijouku tse sa tsheising ba shape o tsebe ha o so fihle ntate Motaung ba shape ke a tseba le mo sa 2025 a ke tsebe ke ba re bua le yena ntate ka lebitso la Morena Jesu re a ba re timi ya ntate o hila ba kenya letswalo ya re ha Morena Jesu a yema ba ya ho yena ba re kgothala a ko utlwe ke hana tsaya ba re timi ya a bua jalo e ka rotswa ka KZN re tabola ya usuka aga ba shape letswalo ba shape ntate re a leboha ka lebitso la Morena Jesu amen o morena tsebang o phamisa ba le nthotobolong o ba behele ba hlomphehi yes re etsetse lemong sena ka o fetisisa ntate lemong sena re eme ka maoto ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen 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 ha maine ke a o tshaba amen amen ntate Motaung ha ai motho motla ona lenano le tshwana le magulong a matala ha leo le batle hohle o le fumana fela ho le Lesedi FM siya le moya sa selemo ha leo ba shape re kopano tsa bona di bole o ba shape re merero ya bona e bole o ba shape le tseo ba semba dingotsi di bole shape a ko bone ba se batla ba re timia ba re kgothala kgothala ba re timia o a o bitsa empa bana ba mothiba ba mo hanela ba mo rwaka ha monga bophelo a bua se ba yema mona ka di-wiki tse dulang ka di-suitcaseng tata